Anya laki din! Ay, panag-iiskwila manan. Awan pa'y kwartak nga igatang ko iti usar dagiti anak ko. Uray siyak nga rod na Juanita. Awan metla ti kwartak nga igatang ko iti usar da Carlo ken Carla. Hay, barang ano adda sweldo nila kay ko inton malam. Ay na, naimbag ka pa'y ata ada trabaho nila kay mo. Ngam nila kay ko. Ay na, awan lang nga rudon trabaho na. Kanayon pa'y amabartag. Anya? Ay na, pudno ti bagbagaken ka na. Uray awan kwarta nila kay ko. Kanayon amabartag. Ngamin isarak na matingiwat na. Mapan iti ayan dagiti gagayem na. Hay, anya meten ti asawa yo, Nana Juanita. Uwan nga rod, adda ko man ti agpalabada, ano sa kon. Tapno dala igatang ko ti usar dagiti anak ko. Nay, da kayong maggayam ti masabat ko, nanapinang. Nakapulis kayo mat. Papanan nyo ngay? Ay na, adda na patag apag naklablay. Inak man ijay ile. Kasta? Ay na, naimbag kayo pa'y nana. Makapan kay manan iji ili. Ay katuan mapanak. Ngamen, adda mapan ko sabden a kwarta. Agbayad nga minan ni Guryong iti utang na kadakamay. Kasta ka di, nana. Nasayaat nga rod, ano kasta? Addan tuman nga rod kwarta yun Ay siyempre adda talaga. Kano kami pa'y anaawanan iti kwarta lablay. Anya? Naglastog magtanday jay abakat no agsasao? Ha? Asino ti dakda ka matem? Asino pa'y kuma? Ni bakat pinang Nasabat ko itay. Imbaga nakit din akaano pa'y kano anaawanan da iti kwarta? Ay, anya lakit din. Kasla saan kamat ana erwam iti ugali na dya bakit? Sa bagay mo't kit di Ngam no agsasao. Kasla tay saan maawanan? Kunamla no kanayon nga da kwarta na. Saan man ani bakit pinang ti pagsaritaan ta? Intakit din iti store. Agpamerienda ka man tani. Nagbara ti panawen. Kaslamatan impyerno ti kapudot na. Ay, nasingir mo ka din ni Guryong bagay. Ay katuan Oh, adto iti kwarta na singir ko kankwana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Now, hay, 10,000 ko naman. Ha? Kan saan laday ta? Daytoy mat, kinasingir ko kinni kumarik nga istilaing 5,000. Iso nga da kwartak 15,000 pesos. Ay, nasaya at no kasta bakay. Gumatang ka nga roday, niti sidain. Tay karni mamay, makahuman ti kanayon anatag. Ay katuan day talagayam. Mala, mangisaan ka nga rod itin na pawaiwan. Mapanak ijay tersina ni Panyang. Gumatangak iti sidaag. Nay, si kamot gayam maray. Wan siya. Saludsudam mat no anya daytoy imat ka. Anya? Karne daytoy. Karne. Si kangay nagapwam. Kaduam pa'y tapawm. Ay na, naggapuak man ni Jayan da Madam Rosalia. Kaduak pa'y daytoy apo ko. Nakilabadaak. Imbag lang nga daigatang ko iti usar dagiti anak ko nga giskwila. Apay. Awan kwartam nga igatang mo iti usarda. Awan nga rod. Isu nga agan anusak amapan makilablabada. Ay unay daytan Juanita. Amangan no kayat mo ti umutang kanyak iti kwarta nga igatang mo iti usarda. Ha, agpayso maray. Wen Juanita. Umay kanto iti balay. Pagsaritaan ta ti may papan iti dayta. Ay na, agyaman ak unay kumare. Ay, awan na nyaman na, Juanita. Imbag lang aday gatang mo iti usardag iti anak mo.
Kasi damat no sumrek dahi pagadalan nga awan usarda. Uwan nga raw, maray. Sapay na ira na ngamin nga awan trabaho nila kay ko. Ay, ibagam ama pa nagsapaul. Saan akanayon kat addamayat nga agpautang kada kaya. Wan, Malain kan, tapno maigatanga mo dagiti anak mo iti usarda. Anya, pinautangan na kayo ni Nana Pinang iti kwarta, kunayo, Nana Juanita? wan. Mas daawak nga raw ta pinautangan na. Kat, manungay ti impautang na kada kayo. 1.5. Umdas nga igatang ko iti usar dagiti anak ko. Ay kat nasayat nga rin no kastaan, Nana Juanita. Adda usaran dagiti ubingyo. Ay, siyak kumamot ti pautangan ni Nana Pinang. Adda ko man napatig apang usara. Ha? Kat kasaritam Amok nga dapay kwarta na dayjay. Ngamen, nagpuskol jay pitaka na idi nagpautang kanyak. Kasta ka di, Nana Juanita. Ala, bareng maranaak ni Nana Pinang, takasaritak man. Anya, umutang ka doon na. Wen ko manana, uray 1.5 lang. Ay katuan, day talaga yam. Ay na, agyaman ak unay Nana Pinang, agyaman ak talaga. Awan anyaman na, basta dalakit day. Apekit din na saan. Di kay madanagan, Nana. Bayadak tumit laang, apaman nga da kwartak. Ken saan ang mabayag? Nasaya at no kasta. Mala, mabit laang tala at ti kwartak nga ut-utangang. Ay na, Nana Juanita. Sapay la kuma. Tasaan nga aramidan ni Nana Pinang tikas iti naramid na idi kininanang ko. Ha? Anyat kayat mo asawan lable. Idi ngamin, pinautangan ni Nana Pinang ni nanang ko iti 1.5. Idi kwan, ni, ibuy-buy na mutan. Aniya? Ay na, pudno ti ibagbagak, Nana. Nagalas ti ugali dayjay abakat. No agpautang, mayata iso ti umuna amang ibaga apautangan na ka. Ngam no sumro matitililing na. Ay na, ibuy-buy na kunak tumat. Aniya? Iso ano adda kwartam Nana? Bayada mon ti impautang na kan ka. Di mon orayan nga ibuy-buy na. Ay na, sapay awan pa'y kwartak apagbayad ko ita. Agdiskitar ka, Nana. Nasaysaya at pa'y nga imutang kalaangan iti Bombay. Ngam iti dayjay ama nang ibuy-buy abaka. Hay! Nay, apayain. Agong ungit kamitin bagay. Sapay ag may sakang agsasaw. Hay! Marurudak! Anyamanan ti pakaruroda maya. Ni Juanita man, manungal dawin di utang na kanyak awan 5. Ngam di matagbayad ang. Adya, Umutang-utang ngam nagtiwod mat ngagbayad. Ay marurudak ka talaga. Hinton kwan mapankupok kapok kawan ije balay da. bakay. Oh! Ne, da kayong gayam ti masabat ko, Nana Pinang. Kaslagong ungot kayo. Sana kasla, lablay. Talagang agong ungatak. Ha? Taapay, Nana. Dayjay Juanita. Di na amot agbayad iti utang na. No saan agapoy ti kwartak nga impautang ko kan kwana. Saan anakadal dagiti ubing na itatawan. Gaputawan igatang na iti usarda. Aniya? Gaputadyak sing-singiran. Saan matan nga may agbayad ti awanan bain na Juanita. Paymanta inak pagsasawan. Ay na, Nana. Saan kumamot agasta? Ngamin, da kayo tinagboluntaryo nga agpautang. Saan mat animanang Juanita tinangpilit kada kayo? Ay basta, utang is utang. Saan ngagbalin kanyak dagita sarita, mawatam.
Anya? Kasta ti imbagakan ka di bakit? Nagsasanga ti Sara na? Wan bakla, nakalas at talaga ti ugali dayjay abakat. Tuwan man. Manipod pa'y idi, kinaging ka ita. Hay, managiboy-boy dayjay. Aging tutulong iti pada na atao. Inton kwan, awan pa'y rat manungal daw, iboy-boy nan. Ay, agyaman dayjay abakat, ta saan da tutupan. Ay, no siyak ti pagaramida na itikas jay. Talaga at tutupa. Anya? Juanita! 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 Ha? Kumare, abay nga agpukpukaw ka mo dito. Nakababain ka dagiti ka aruba. Ayawan bibiyang kaw no mangagdagiti karuba. Ti kanyak laang, bayada mo ti utang mo. Aniya? Day tati pagungong tanyaw, kumare. Nagsaritaan tamat, abayadak mo't na dayjay. Ngam saan pa'y kumanga ita? Ngamin, awan pa'y naurnong apagbayad ko. Ayawan bibiyang kaw no anyaman ti rason mo. Basta bayadam dayjay itamot laang. No saan ka ngagbayad, idarong ka iti stop wano ipapulis ka. Aniya? Anya mo ti kasta nga ugalim. Sika ti nagboluntaryo nga agpautang iti kwarta ken ni Juanita. Ngamita agong ungit ka. Jak nga rod mauray nga umayagbayad. May saka mag, saan ka makawawat akunak? Anya, Orayak nga uray, awan mo ti ropa ni Juanita nga umayagparang. Kalpasan usar na ti kwarta nga impautang ka. Ha! No saan agapo kanya? Saan anakaadal dagiti ubingda? ay na pinangaya. Awan pa ti makalawas manipod idi nagpautang ka kinkwana. Ngamita, umapapoy mo tinday tapongtot mo. Awan pa'y makalawas. Kidwain, ay salbag ki ti kastoy aya. Saan mo magaya mapampanunutay? No kaano ti nagpautangam? Basta napanunot mo ang mapanagsingir, mapangkalatan, nga oray ka lagpukapukhaw mo. Anya! Wando na, parikot ko nga ron ita. No sa di no ti pangalak iti bagbayad ko kankwana. Tapno man sardengan na kung nga may pukpukawan ni Jebalay. Nakababain ka dagiti ka aruba. Ay na, madanagan na Juanita. Ang mga nukas tamot ti aramidan na kanya. Gapo iti kwartaan na utang ko kankwana. Ay na, masigurado akastama ti aramiden na ka. Siyak tupay, awan pa'y makalawas manipod imutangak. Ngamita, iboy-boy na mutan. Ti kasayaatan nga aramidan tayo, nana. Mapantayo laangan iti ayan ni Manang Luz. Isu laangan ti mapantayo pagutangan iti kwarta. Isu ti pagbayad tayo kin ni Nana Pinang. Ha? Nana, iti kasta, mabayadan tayo ti utang tayo. Tapno awanan ti pagparparikutan tayo. Iboy-boy na magayam. Ket, ada na utang yo. Ay na, naimbag nga rod na. Isu ti mapan mi ibayad kin ni Nana Pinang. Ay, jakon urayan nga umay nakmetpok kawan gapo iti utang ko. Ay, nasayaan, tanapanunot mo dahit na. Naimbag ni Manang Luz. Tanuawan pagbayad mo kahit makitungtong ka, makaawat. Nuni bakit Pinang, ay, naglaing nga gibuy-buay. Wan nga rod, kunaklakit din no nasaya at ti ugali na. Isu ang nagagara nakmat nga imutang idi pinautangan na ni Nana Juanita. Ay, husto laang tanapadas yun. Inton sumaruno, amo yun ton. Ura iso tag voluntaryo nga agpautang. Saan kayo nga umut-utang? Oh, aday ta. Day ta ti bayad ko iti utang ko kun ka. 1.5 dayjay. Ngam ni nayunak iti duwagasot. Iswa 1,700 amen. Ha? Uray sakmat nana. O, at titibayad ko iti inutang ko kada kayo. Nay, apay ngay nga agbaybayad kasi kaduna.
Kat saan ka pa'y asing-singiran? Ay nananadya kun urayan pa'y nga umayo aramidan kanyak tikas iti naramidyo kininanang Juanita. Anya, impagarup mi no nagtaod di tapuso yu ti tumulong iti agkasapulan. Ngam saan mo ta iboy-boy yu magayam. Wang nga rod, mare. Nga mo mila kumakas tagayam ti aramidaw. Saan kami la kuman nga imutang? Kan may si kamot tinangibaga pa utangan da kami. Saan ada kami tinagpilit? Ngamita, kasada kami mutan ti parparwarin nyo a nagpilit kada kayo. Ay na, pasensya kay kuman na. Alaan nyo dito yung kwarta. Kaano man, saan kami to nga umutang kada kayo? Man nagibuy-buy kayo. Anya! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Nay, insan, adda ka mo dito ibangkag mo. Sa di no kumang, iti sa baling ayang kaw. Iti bangkag ko, Saan ka di akayat mo ti mga asawa, insan? Why? Kaya pa ayang. Kayat mo, tay kang kay ti tiksmit mo. Apay, amok ba't iti makitiksmit? Kay surwang ka, insan. Kin may sa kaawang magsilpong kaw. Una mo ninsa. Kay gumatang ka, nagano ti kwarta minsan. Kadwa naman naman pang kumatang, mata, diyan mo ti gagadangan. Inton bigat, saan ka ngagbangkag, tagpailit ang araw, insan. Ya, saan ka nga bangkag ita? San tatang gudong kami kanin sa kuanardang. Ibagatang mo langin kaninanang mau no da kayat mo agatangain. Amo na ya, mati kumatang iti silpaon. Cellphone? Apa yan anwam ti cellphone? Makitiksmita ko ba tap no makasawa mo tay. Adula amin. Kayat mo ayat ti makiasawa. Diyo kaya tamadaan kayo iti apaw. Tati panagkunam aya ka adam mangayat ken kabalasang. Kapeng awang ngay. Tay tabusis mo nakasingsing kait. Pati panagkatawang ko nagsinggait. Ay, sa bagay nga paisaw. Busis mo langin ke bastard kan iti balasang arma kardeg. Nya insan, intan na. Nya kay tararamidam dito likod ti balayaw. Sana ka mapaninsan. Ha? Tapay ngay. Kay nagtungtungan tayo di kalman nga agudong ta. Mapana li bang kagkaon. Nagbaliw man ti panunot mo insan ah. Jak kayat tagaramay. Iswa jak kayat ti gumatang iti silpon. Nagbit ka mga nagbabawi insan. Si kalangin ti agudaw. Apay nga na nagbabawi ka insan. Sayang gated ko king katik smith mo, nagpindas pa eh. Naglalakay alat abaron Anya? Kumusta kayon nga ijay textmate mo? Ay na, pagsarsaritaan mi nga ro, hindi pa nagkita mi. Imbag man, katjay nga'y birbirokan namat a textmate ko. Nagbabawi ka naman. Apay nga'y, mabain ka naw. Managbabain ka nung amin dayjay akasinsin na. Ay, bayamon anyangay nga rod. Ay na, umawag to kano ni Nardo. Denggan taman ti boses na. Sige, denggak tuman nga rod. Agaya tagsamanan. Ay na? Agayat ka na talaga insan. Ay kawang nga rin insan. Kat mabaling ka mo ilat ang agayat insan. Awang mangayak kanya kabalasang gapo iti busis ka. Ada. Apay nga min aday ti panunutan mo insan. Isumitin ba ka ni tatang? Pat yam to mga min ni tatang mau. Ay, ang mga numabasta dakto lang, kaya masakta na. Numabastad ka, di agaram kan tumanahin insan. Nagado di ta babay. Ay, wala niya. Ay, why? Ustaw? Mala, intan gumatang iti cellphone mo. Ta surwan ka man ngag cellphone insan.
madenggan ti boses mo. Siguro, nagwapo ka iti personal. San mo't unay? Ay no, pati pa nagkatawam. Nagmayat adenggang. Oy, may nilawaksan kan ko. Ay kat, agkasartan ang araw. Saan tapay mo't nagkita? Ay kat, agkita tana maray. Ay, di kasinsin mo nga. Ako nam nga itad mo aka-textmate ni insan ko amarilaw. Ay ni Kardeng. Sursurwak pa lang agsilpon maray. Ay, di na mo. Amumutan, di makal dito'y away. Kun ijay lapangkag tayan na. Kasta ka day. Ang apaman na masursuro na tayo agsilpon. Itad ka, tinambar ni Marilaw, akasinsin mo. Tag tiksmit naman. Sige, urayan nga minday taninsan ka. No, agkita ta. Itugot kung tumot tininsan ka. Ta agkita dakin ni Marilaw. Ay na, may mayat manan no kasta. Lakay, nakaluto akaon, mangantayaon. Ay, abam ni Kardeng. Anya nga itararamidan na ijerwar. Nakatugaw mo't ijay patuki na anakadumog. Yakman amon niya tararamidin na. Kardeng, mangantayaon. Muna kayo na, ha? Anya itararamidan dita. Awan. Bala, bye-bye amon. Umunatan namangan. Unak man, agmulmula kan itinatang Kardeng. Agmulmula, may. Ay, saan mo pa imat anarog yan tinagmula? Agmulak to ko na, may. Anyalagan tiyar aramidam ngayon aldaw. Ay kagtrabaho ka, di tibangkan. Karuroot mo tibang kagmaw. Ibaga man latipod na. Agar-ari ma, iswadya nakamula kin nakalinis tatang. Anya, Agar-ari makuna. awan timangayat kan ka, apay adaya. Katiksmit ko, jaral ma. Ay, basta rin na kanto na jay. Iyo nga minibagbagati kasta tatang. Marik nakakaya namin ni Marilaw. Ay na, nag-sweet nga ag-text ni Karding insan. Ay ya. Kanayon na adamagan no nanganak kon. Ipalagip na sa anak ka nung agpabisin, tapno sa anak nga agsakit. Ay sos. Kuna nga min ni Nardaw, anasing patdaya kasingsin na. Ngam, saan kami pa'y mat anagtungtong? Ay katagtungtong kayo Bayam, taibagak to day takan kwa na. Kaslakin ni Nardaw, nagmayat ti boses na. Ay no, mainlove ka dagos insan. Agpatpat nagsamot di silaw, iji silid ni Kardaing lakay. Ay, wan nga raw. Ada ka no teksmit na kay ngararben na. Ay, bagbagam di anak mo. Kebagbagak may. Amo mo, dagiti babalasang itan apanawan. Napili da. Sa bagay no lang saan na paatiw ni Kardeng. Insan, tawagam ka nun ni Marilaw. Mabay, nakinsan. Pagbay na mga ko, mainsan. Nasken nga agsarita kayaw. Ngay, mangag na tinalas a boses ko, kag babaway. Imposible, mainsan. Kano nagtayar ka, may? Agkita ti ulatan. Tawagam pa'y ka nung araw. Nawagak to, nagtalog ko. San mo nga ibaybayag? Tawagam mo. Ay na, agtungtong kaming kini Karding. Sige ma, tatanggak ti panagtungtong niyaw. Umaw-awagan. Ay katsong bata mo Hello, Karding. Kumusta ka? Hilaw, kumusta ka ngayon, Marilaw? Insan, apay ngay, nagsinggit mo ti boses na. Ay, diyak ka mo
Ay, naperdin samot to'y cellphone ko. Karding, mabitlaang Kitaak man no anya ti perdi to'y cellphone ko. Ay, naperdi ta cellphone mau. Nagsinggit mo ti mangag ko a boses mo. Kasla boses ti duwende. Ay, nasken agumatangak iti baro a cellphone ko. Saan ka nga gumatang? Iti baro ang cellphone mo, Marilaw. Awan perdi day ta cellphone mau. Ha? Awan? Kinapudno na ka, talaga kasto, iti panagsaw kang boses ka. Anya? Insan, nangagkudya pa nagtungtungyukin ni Kardeng. Ay, apay ngay akas di ti boses na. Di man lang bagbaga ni Nardo at duwende gayam di kasinsid na. Hindi nga ta? Kunamat abasit ti boses na. O, di basit na. Pati pa nagkatawa na. Kasla katawa ti duwende. Ay, na insan. Di mon uyawan, nagkita kayo. Agkita kami kadipay. Ay, katuan mat Ay, amo kun tilangana. Ay, jak kayaten ti makipagkita kan kwa na. Kat no nagtutungtong tayaw, magkikita tayaw, san ka day insan? Ay, ad-dalaang amadismayaak, no makitak tilangana iti personal. Kayo gaya man ka ni Marilaw insan. Sinuro ko din baga ma, ipili mong tumang nga may. Iso nga doang aldaway na sa ngagtitiks ni Marilaw. Nadis mo yan sa amutay. Ha? Puto din baga ni tatangkaw. Awan ti babaya mga yak kanyak. Ay na, saan ka ngagsaw iti kasta, insan? Hindi i-charge ti cellphone kaon. May baya kaon. Saan mo ka di akayat na makipagkita ka kada, insan? May kaon. Agkikita kami kanaw. No kaya't mo, sumurot ka. Si kalatan na? Talaga atak dirakon. Tiyaglala kaya baraw. Hello? Imbaga kung kini Marilaw, magkikita tayaw. Saan mo't akayat ni Kardeng ti makipagkita, Maray? Nay, apay ngay man. Mabain ka naw. Ay na, di mo mat ngaming imbagbaga. Akas jay gayam ti boses na. Apay, kasapulan pa'y ka di ngay bagak. Anya ka diti lang nga di kasingsin mo. No, talaga akayat yung makita. Umay kayo dito'y lugar may. Ta ipasyar kayo, iji balay da Kardeng. Nasaya at ano ijay tayo lugar da Karding nga agkikita. Agkita kayo matlangan ijay textmate na, Marilaw. Saan kami nga ag-textmate? Nanipod day din na odi apa nagtungtong me. Saanon ang nagte-text? Ay, sayang matan niya. Ay, nasaysaya atin day di pasamak. Tama nga no nakaamamak tilangana, no agkita kami. Asinaw dagijay babalasang akadwa ni Nardaw lakay. Arman kano man ni Nardo di maysa. Di maysa na po daw arman kano idi ni Kardeng. Apay, saan itan? Jak amo, tayo sumati ko na ni Nardo. Apay, adim bagas da ngay dito'y balay. Katawan mo't ni Karding ditaw. Adamot ijay bangkag. Isuti ko na, mapanda kano pasyaran iji bangkag. Adaw, timula ni Karding aprutas. Kinalawa ti bangkag na. Makita dantaw. Uray kas jay lang ni Karding. Tanagagat ka na ano sa baraw. Swerte ati balasang ama-asawa na. Nakita maon di balay da Karding. Wan, ay na, nagdakkel mo't gayam ti balay da. Kun naglawa ti paraangan da. Day tataltalon na makikita yaw. Kukwada day ta. Ay,
Apay ngay, di mo man laing bagbaga abak ng dagayam. Ha? Sa dino ngay ti ayan ni Karding. DJ man na oh. Nakatakder, iji bangkag na. Oh, DJ na nakita na kayo. Karding, adda kami. Ay na, nagtayag magangayam. Wen, adayo ang na taytayag ng iti siya. Ay, kunak no basit alalaki. Insan, umayda ka bisitahin. Iso ni Marilo at meet mo iday. Insan! Marilaw, kumusta ngay? Nasaya at latamat. Ay na, naggwapo matgayam ni Karding iti personal. Nagtangos ni agong na. Nagmayat tingipon na. Kumusta ngay Marilaw? Nakaumay kayo man dito lugar may. Mapantayo di kubo-kubo atay di tayo agtutungtaw. Ay na, adapay kanlid na. Asino nga artistan ti karup-rupa na. Mala, mapantayo nga raw, DJ Kubo-Kubo, maray. Marilaw. Ay na, nagadumatan da ito inuli yung agkasinsin aprutas nga yawid may. Basit laday ta. Into nagsubli kayaw, ay kat adadun to pay Di mo amo ngay takay nga umay. Itong maminsan ta pakamon da. Tat no makasagana may. Agyaman na Karding. Ang kayat ko ti gumurakan ka. Apay nga gumura ka may. Kasano di nakmatan tineteksan. Jak matan makontak ti number mo. Mabaina mga mingking ka. Teksan nak Promise mo date na. Wen, kunamon insan. Into nagawid ka, i-charge mo yung cellphone mo. Tatawagan madagos ni Marilaw. Available 24/7 para kan ka, Karding. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Nagsakit ti tiyan ko, Linaw. Ay, Saus, delikado no ka na yung agsakit ti tiyan mo, tatarman, o. Apay anay bagam. Apay ang delikadaw ako na. Ang mga no sintomas dahi tan tinadagsin na sakay, o. Anya? Wine, ang mga no adan acute ulcer mo, tatarman. Cute ulcer ko na. Wine data, man-manon ti makalasat, iti kasta sakay. Anya? Kaduan na nga agsakit ito ulcer, ka matay. Maong kaladagaws. Ay, sapay. Awan pagpa-check up ko iti doktor. Ay, Saus, ay ka ila ko muna tay kakaisunan no ang mo, tatarman. Pagpadoktor mo, sapay nasakit ti matay. Anya? Anya manandag iti imbagbagam kin ni Tata Arman, Linaw. Rinabak ko lang, maaba kay. Pinag-nervyos ka. Imbaga nga acute ulcer na. Ay nalakay, amangan no day tanalabos a panagrabak mo ti pakaisagmakam. Danag mo na yan. Apay ko mamay sagmaka ngay. Pakaragsa ka na ito nga aramidag baka ito. Anya lakit din, Lino. Nagalas day tang aramid mo. Ni tatarman tinapili ka na bakay. Tamo ka nervyoso na iyay. Ay, makamukay ti biyag mo, Lino. Ingkakit din rabrabakan jelakay. Inton kwan nagsakit iti puso. Niking ti lumabas iti parangan. Isuman ti rabakak. Adaytan. Nay, Keng. Sika ka di daytan. Linaw. Siya tayo. Apay? Ay, Saus. Apay ngay. Delikadaw no. Apay? Awang mo tinakita nga ulo mi tay sumungad ka. Anya? Ay, Saus. Delikado na ito apartaan, Keng. Ada ka no dakis, mapasamak king ka. Ay. Di nakman rabakan iti kastalino. Ay, apay so ti magbagak, Keng. Isungarot na dinamag ko itay.
No si kamoy lang, ti lumabas ito parangan. Anya? Ita, addan makita nga ulom, Keng. Ay, jak kaya tikas ta rabak mo lino ah. Ay, sana ka mga rabrabak, Keng. Agpaisaw na kiti, bagbaga na kiti lalakay, kung babakay. No di mo sumangin na ita, ay matay ka kanaw. Jak pa kaya ti matay lino. No di mo kaya timatay. Sumangay, tapno saan ka amatay, oh. Kasano ka sumangak? Ay, parigo mo na itan, Keng. Diyan mo no kasano sumangay. Mamanot agbyag iti kasta, oh. Anya? Nang rabak ka manan iti kaaruba, Lino. Day talatan ti ammom nga aramidan iti biyag mo. Ay na, pakaragsakak ko na manang hindi mga rabak, Maria, bakay. Inton kwan na isagmak kan iti day tangar aramidam. May sagma nga. Awan to apolos, ti pakay sagmangak. Uray po utang, timbagak, oh. Ay, anya lakit din ti asawak ama nagrabak. Ti ammom nga takot na saya at day tangar aramidam. Ado ti mabutbuteng gapo iti nalabos a panagrabak mo. Ano ti mabubuting nga? Di ka man sumanaw dito, Maria. Pakaragsakak ko na man ang tararamidag. Unay mo dati. Ni saya kikigtutin ti lumabas iti parangan na. Ha? Rabaka man day ta babae. Nakasusuon ni ti labak. Naglaon laki di tinatang ti sinusuon na. Anday tan. Ha? Ay, kabalyaw! Ay, sos! Ay, Kabalyo, anak ko lang, ay! unay kanisay. Dahil lang inaramig ko, nakiktukan. Yak kayat ti makikiktout! Anay ikaw? Sinipa na mo tanisay? Day ti maganap, Maurino. Ammom lang arudan na managkikiktuta. Kiktutan nakpailan. Ha? Ala, pidotam day talabak anargay. Anay ikaw? Kawanan kay di bain? Nagalas day tangaramid raw. Ha? Oh, anya nga ita. Nasipat na ka ni Isay arinabak mo. Nagsakit ti pingping ka. Gapoy ti panang tapis na kanya. Ammom lang arudan akikigtutan day jay akaruba. Ingka pa'y lakinigtot. Ay, diyan mo namnamahan na sipatin na dyan. Ay kagunggunam ata kinigtot mo nga rod. Kurang pa'y day ta nga inaramid na kan ka. Dinanog na kumaday tarupam ka. Anya? No di ka agsardang iti kastangar aramidam. Makasarak kanto iti mangdisnog iti subsub mo. Nagaluk-luk na ti asawa Maria. Apay ka di, Tata Arman. Ay, imbaga na. Nga da sakit ko nga ulcer. Ha? Lakok pa iti kakaisunan wang ko tapno da pagpa-hospital ka. Hanggang ko na ti doktor agagangay lang ti sakit ti tiyan anariknak. Anya? Talaga nagdakas ti asawam. Namatpati ka nagiti bagbagana. Naglay nga magrabak. Ay natata, siya kung ti agkid-kid daw iti pamakawan iti inaramid na. Bayan nyo, bagbaga akmat ti asawa, ngam din akmat dengdenggan. Ay natimistik ko ka na mati ka nagiti bagbagana. Nagtungpalak mo daga. Tata Arman. Ay no, di alam makapagtagpal. Ay madisnog ko ni Lino nga asawa. Nasakit tinakam kan ni Tata Arman, Lino. Apay ko mga agsakit tinakam na kanya ngay mo, Maria. Gapo iti panangrabak mo kan kuana nga dasakit ng ulcer. Ha? Di jay? Oh? Ha? Di ka man kundi isum dita. Tasaan anasaya at dayjay nga inaramid mo. Agasam, tainla ko na pa yan jay kakaisuna anwang na. Ay kabasol na mga lang. No, apay na mati adakos. Oh, Ha? ita, agsakit tinakam na kanya. Ay, agmauyong kan. Tasaanan anasaya at day tangar aramidom. Ay, diyak kaya dahi tangay bagbagang Maria. Oh, sana nga agmauyong.
Agmauyong ka, tasaanin agagangay day tangar aramidam. Nasaya at ayat timang rabak iti padam ataw. Ay, kinasaya at para kanya. Tapakaragsa ka nga raw. Ay, di kan sumanaw dito. Tanay, rabiyo na yan. Kaya't kaunti maturaw. Sapulak nila kay Kaulinaw. Nakitam ka day. Ay, nila kayaw. Ay, diyan mo nakita. Nanausana. Ay, napanan na nga tanday jay alaklakayan. Si Kapay lang. May tinakita nga may dito arubayan. May nanausana. Itay pa'y nga may nasapsapulak. Tasan mo't anagaw-away. Kat adda ko maiparamid ko kunkwana. Ang mga nun na pamit nagsapul iti sa bali, babae. Nanausana. Anya ti kayat mo asawang. Ay, na pa nagsapul ito, bobing. Ngamitisi ka. Nanausana. Anya. Ay na, saan nyo nasa pulay? Tamang ano at dan chicks na sa balay, o. Agpaiso ka din ay tangay pagbagam linaw. Kung nga may nanang, at nga min nakita ka sa balay, babaya kakuyong na. Yak kayat ti marabak linaw. Ha? No marabak mo dagiti daduma akaruba. Idumanak. Oh, Oray no bakit akaun. Kabaila kapag sinaan ti spiritaw. anya? Maminsan pa'y arabakan nak iti kasta. Pesitak day ka nagdakkel nga ulaw. Ha? Pagbalinan ka akararwa, linaw. Yay! Nay, apay di na muting kasarsarita. Tata Arman. Awanan kay tibay linaw. Nay. Apay ngay. Kasla kumilaw mutin na kiti matam. Tata Arman. Nasakit tinakam kukin ka. Indadanas na ka. Ay, mabit man lang, Tata Arman. Apay kumangay, ngayon dadanas ka. Inlakok ti kakaiso na baka. Tayong bagam nga da sakit ko nga ulsan. Ay, saan ko nabasol na ita, Tata Arman? Apay kami na mamati ka adagos, ngayon din baga nga da sakit mo nga ulsar. Na ay sakpay ki din takim basol. Kapuno ba nga may, Tata Arman? Ay, Nay, makaungit ka mga talagang, Tata Arman. Urela lumawa mo tabot tagong maun. di ka katawa tanjak kayat ti style mau Nay. Apay lumabang ka, Tata Arman. At naglastok kan. Na. Laban gayam ti kayat mo ay ipulong ka kini usana ka bagis ka. Nya kumamit ti maramidan ni Nana Osana. Ngay, may. Makitam tao. Sigurado apagbabaw yam ti naramid mau. Kaya't mugayam ti laban Tata Arman, buti nga. Pulos mo. Anya ti tanta butob mo si Kalino. Itay kapay asaan amakaid na. Ay, dahil man alakay, Arman. Bubungan na kiday. Pinangtanak ti awanan bay nalakay. No kano ulitak pa iti panangraba ko kingkwana. Ipulong na kano kin ni Nana Osana ka. Sana. Anya? Asino kumama da jaba ka Osana ngay. Ta iso ti pagpulungan ni Tata Arman. Husto daytan. Takro, alakayan. Sana makagit over ti panangraba ko kingkwana. Talaga na sakit, tinakam na kanya. Chow! Nalabos ni Lino ang rabak, Tata Arman. Wengarod king. Sa lasak ti rabrabaken na. Uray dagiti daduma kakaanroba. Uri siya nga raw, Tata Arman. Rinabak nak mo da dya, Linaw. Awan ka nun ti ulok idi nakita na. Kit matayak ka nun iti mabiit. Ha? Jack na gustuhan ti rabak na kanyak. Hanggang binaybayaklatan.
Jak kayat at tutupan ti bagtit akas kan kwa na. No siya. Heh. Jak mapakawan ti awanan bay na linaw. Katawan nakpay. Nuapay ka no na matiak ka dagiti imbagbagana. Ha? Aya? Salbag na dyan linaw. Heh. Nagnirbyo sa mga dagaw si imbagana nga da sakit ka. Kasa nakapapapati ngamin dagiti bagbagana Tata Arman. Sumurot kamit adagusan ka dagiti bagbagana nga uray palsumay. Hanggang magsagana ti awanan bay. Ipulong ko. Kani usana ka bagis ka. Ha? No jak ka ba ilan di makilaban ka ni linaw. Ni kabagis ko nga usana ti ipasangaw. Anya? Kitak man lang na jalinaw. Ang mga nagdep-dep pa iti babawi na. Kasta ka na ikabagays. Ayun ka ba guys? Jak magustuhan tinaramin na kanyak. Saan lasyak ti rinabak na? Ado kamay. Amo ko unday tangaramid na kabagays. Kaya't nilino ti laban iso nagipulong akin ka. Nasayat mo day tangay naramid mo kabagays. Anya ti kayat mo nga ramid akan kwa na. Danog man di pispis na. Anya pa'y. Ug taram tapno agnakam. Paltugak ka day. Ay, saan. Parigatam lang baban iti danog kan kugtar. Tukulak ka di dagiti tultulang na kabagays. Adakan ka. Day talang di paramid mo kanya. Pagdaram tingiwat na tapno sana mangrama kay. Pusyak ka di amin ang ipon na. Adakan ka kabagis. Nabayag mo ta panawon, ajak nakilaban. Kat no siya kiday ti pagbot-bot nga dagiti padak abalod. May salang asaw agbutangdan. Kanaw ti kayat mo apanang bugbog ko kan kwa na kabagay. Anytime. Sigay, umay ka tabuyam taramidak kan kwa na. Dua kayo ba nga agkabsat yung masinag kanya yo tatarman nanaw sana. Ipakitam itatilaing mau. Ha? Kakuyo kung tikabsat ka. Ipakitam malalaki ka. Ah? Talaga pinaypaisum timbagam nga gipulong ka kan ni nanaw sana tatarman. Anya kumangit ilabang kanya ni nanaw sana. Bakit ano? Di naktagtagibasitan. Anay ka. Dinanog mo mo tintirupa. Nanaw sana. Dahito'y paltikugtor. Anay ka. Kinugtaran na manananaw sana. Di ka matngarod lumaban linaw. Nagbig sa tinanog mo. Nanaw sana. Ay, naidumduma ka macho. Saan lang aday tataramidakan ka tapnog nakam kan. Tok kulak dagiti tortulang mo. Nagaw. Aurela, naritok na kiti ito lang. Ay, pakawanan na akong tatarman. Nanaw sana. Sana ka lumaban. Rabak ko lang na ijay. Agnakam kamat siguro itan linaw. Saan nga amin na tao kat marabak mo? Nanaw sana. Agnakam kan. Nagsakit tintero bagbagi bakit. Leksyon kan kaday talino. Nalaing gayam iti judo karate ni nanaw sana. Oh, anyangay ita, tinuktukul na ti tultulang mo. Matayang San Maria bakit. Nagsakit tintero bagay. Itaray na lang ni ospital. Apay ko mga itaray kay ja ospital, kat basol mo matlaang ti amin. May mga si Mama Maria. Ay na, magdusa ka, Lino. Madingamin tirabak mo. Iso anapasamak kan ka ti kasta. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag,
dito'y drama tayo. Anya laki din. Anya laki din. Ay, unay mutin ti kastoy abihag. Manon nga daw nga awan trabaho. Ha? Awan pa yun maigatang iti mo ma. Ay, salbag. Ay nalakay, no talaga akayat mo ti agtrabaho, inka agsapol, ado ti trabaho ijay ili. Kargador no iso. Saan ajay trabaho ti mangsapol kan ka? Aha. Amumatay na Jacqueline niya ti kas di trabaho. Anya kat takargador nga ibagbaga mo. Anya laki din. Amo mga skill datawa karpintiraw. Apay kit din na mapanak agtrabaho akas kargador. Aha. Anya? Aha. Ay unay kan lakay. No ti tao kat addan pamilyana saanen arumbeng nga agpili-pili iti trabaho. Mawatam? Gunen! Di ka madanagan. Addan to mga yab kanyak nga agtrabaho. Saan lang nga ita? Oh, papanamanan. Ay, mapanak man ni Jedaya. Inaksapulan da kita babaro nga agmumuma. Anya? Madikat ti aldaw ka, hunudyak makamuma. Kasla matayak si ka. Ay unay kan lakay. Sobra daytan. Imbes aday ta oras mo amapan makimumuma. Ket usaram amapan agsapol iti panggadam o di nasayaat. Ay, naaddan to ka di. Pakadanagam aya. Ay na, maistresak ka talaga kan ka. Addanto kang addanto. Kaanon to pay dayta? No agitlog ti baka. Ay, saan? No agtambling ti masikog. Anya? Joke only. Ngala, inakom. Dasaya at nasapat kabal daw. Nay, apay ka din na. Awisan kayo kumainton bigat ijay balay. Ah, ay, ikaw na. Dagitaman ti pag-aayat ka. Ay, pasken ko naman. Wan, adda parchen may adu ababaw. Iso nga umay kayaw. Ah, apaw? Ay, agasam dat. Wala na, umay kami. Ket agyaman ak unay, iti panangawis mo kada kami, ah. Awan anyaman na, baldaw. Among bakit? Itay napanak nakipalanit ija ayanda pilang. Siput-siputak di inayabanda alakay. Lakay nga. Di ngay nakabantay iti ayanda giti watwat. Malagip mo. Awan, apay. Panunutak nga rod. Anya nga tano adalag di trabaho na. Anya? Makitak ngamin ket kasla easy money. Amin kano apapanan napasken. Ikanda iti kwarta. Kasla maaw-awis tiriknak ah. Amam, nagmayat ka atong paan, tapno mariing ka. Kas ka lang amin agtagtagainop. Ay pudno ti bagbagak bakit. Ken malaksid iti kasta at trabaho ti mamad daw. Adda pa'y may sang amok. Anya? Kunwari, adda na takawan na niya. Kaumay na kanya. Pugtwak no asino tinagtakaw. Kalpasan na, agpabaya na. Di easy money. Planuwag analayng noon niya ti aramidag. Noon niya ti ibagak tunggal umay agkid daw iti tulong dagiti umay agpapantaw. Praktisag man no kasano ti aramidag. Kaya noon niya ti tangtang abat no bilang adda umay. Panunugtag man. Oh, anya ngay, talaga ka di nga awanin panggap mo ang mapanmang sapol iti panggadam? Kwa bakit? Dito yaklatan balay. Don't worry. Dakdakkel ti masapulak dito, ingem ti mapanak ag konstruksyon, uno ag kargador nga ibagbagam. Anya? Nagwarasan dito barangay tayo amamadto akon. Iso nga uray po utam. At danto umay dito'y balay nga agkid daw iti tulong ko. Anya? Di siyempre. Agsingirak mo't iti kap-kap na ka. Ay, sumardan ka man. Tapno ammom.
Ita apanawan, awanan ti mamatpati iti kakasta. Ah. Dagiti laeng tattao idi ununa na apanawan ti mamatpati dita nga ibagbagam. Maawatam. Ay na, di ka man sumanao. Ure kita, iti saan nga agbaya. Adda umay dito'y balay. Anya? Ni Manong Baldong asawa ni Manang Tina? Mamado? Wan ka no. Isumot tinangag ko apag sarasaritaan dananang kantatang idirabi Os? Mas daawak nga raw. Kaputa saan mo't asigod akas jay ti trabaho na. Amu tayo matan, asipod pa ikat sarot da dyan tao. Why, di lamas yan kanibagat na trabaho para kada kwada? Ha? Ay, amok ate pampanunutan da dyan lalaki. Easy money. Sadot nga ron. Siguro Ay, saan siguro? Amok nga isotipod no. Nakadakdak kailan na lalaki. Ngam saan nga agtrabaho? Ay, Diyos ko! Anya? Ni Baldo? Mamadto? Wan ka no. Salbag. Ay, di pa ila mapanbang sapol iti panggedan na. Isumot lagaya matunggal lumabas sa kiji balay da. Adda ijay sangod ang agtugtugaw. Nagmayat ti pa nagkapina. Agur uray siguro ti customer na. Ha? Kitwain, customer ko na. Dagiti tattao nga uto-uto nga masidagkin ko na. Anya? Ngam sapay la ko matawan. Ngamin, amok nga ramid na ladayay. Tapno agkakwarta. Tawanan ba eh? Sadot alaklakayan. Anya nga ta, ano paglulukwan tayo da dyan abaldo, ha? Ha? Anya ti kayat mo asaway? Wan nga raw. Anya nga tati aramidan tayo no bilang laang. Mapantayukin ko na. Lukwan tayo, anatakawan tayo, ngore saan. Kitain tayo man, no anyat ibaganan, no kunkundit, apadtuan na, no pudnumat lang ang mamadto. Anya? Amangan kit di mo na makapungtot ka na tayo, no bilang laan. Ay, di ka madanagan. Siya ti makaamo. Talo tayo, kumparakan ko na. Oy, alangan ba't nga atrasan tayo? Kit mapantayo ah. Tapno man sardangan na dadya trabaho na. Diyan lamang luk-luko itipada na ataw ti amuna. Makadlawa ka. Apay ngay. Awan mo ti umay dito'y balay nga akid daw ititulong ko. Ha? Manon alawas ti napalabas manipod nagwaras dito'y barangay tayo amamadto akon. Ang maging gay ta ka awang payla imay. Kat amuda akon kundit laday tanga aramid mo. Saan? Saan nakamapukawan ni tinamnama bakit? Marik na nga daw umay intong bigat. Anya? Ay nabaldo aya. Agar aramid ka laeng iti pakaibabainam. Anya apakaibabainan nga ibagbagam mo. Addan tulat kwartak nga ibayad ti tao nga umay Di kantuman paiggaman. Anya? Sigurado kay kada iti da ito nga aramidan tayo. Siya nga ro ti makaamo. Amangan kit di may, no makakatawa tayo, kabayatan ti panakisarita tayo kinkuana. Ket lapdan nyo tapno matiklo tayo da abaldo. Ay, kanyakit asadot na. Ado mati mabalin apagtrabahuan. Mamadto pay laeng. Hoy, naku. O ala, mapantayo nga rodan. Tapno kitaan tayo man no anya ti reaction na. No siya ket excited ka makisango ken kwa na. Oh, da kayo magayam, Romel. Uwin manaw. Da kami nga road. Ay na, nagsayatan tayo may kayo. Ay kaagina na kayo Wan manong. Mabit lang Ibagak ka ni bakit ang mangisagana iti merienda para kada kayo. O sige, thank you.
merienda pay ida. Wen, ala na. Di ka din agungit. Ngamin, amok adak kelagatan ti singer kadakwada. Amok anatakawan dagi jay. Anya? Kat, anya ko mga rod ti ipamerienda kadakwada. Ingka pa'y umutang iti ayan ni Kumari Mabasyang. Ibaga masyak ti agbayad, kalpasan ama singer ko ida. Anya? Ingka na. Tani, agur-uray da iti salas. Naimbang nga orasyo. Anyang iti maipay ko kada kayo. Kwa, umunay ti amin, nadamag mi ngamin amay saka mamadto. Natakawan kami ngamin iti cellphone kan kwarta. Isungay may kami. Ay, kasta? Wan manong. At damat suspitsami ang ngala. Ngam saan kami asigurado. Isungay may kami. Barang maamuan. No pugtuan nyo. Wen, awan parikot iti dayta. Maamuan tayo, no sino tinangala. Ay, nasayad mo kas manong. Parikot ko ngamin dagiti ado a files ko iti dadya a cellphone. Ay na nagdakkel agata dyan nala na a kwarta. Kasta ya? Ala, agulay magtayo ron. Rugyak apugtuan, no sino tinagtakaw. O sige, let's keep silence. Wal, kurimaw. No sino ka man na nagtakaw iti cellphone kan kwarta da ito'y abakla. Agparang tiropam dito'y danom nga da iti sangko anak. No sino ka man, saan mo nga ibaknang ti kinagtatakaw mo? Lalaki mo tinagtakaw. Kasta? Mabit lang tayo tuloy ko No sino ka man na nagtakaw, agkabibaw tangiwat mo. Agparang iti daytoy adanong no anya ti lang ti cellphone nga inalam. Samsung din nala na niya. Ha? Ay saan manong? Bobo, dyan natakaw. Ay sti, Vivo, kunak kuma. Anya? Ay, mabit lang tayo tuloy ko. No sino ka man na nagtakaw iti kwarta kan cellphone? Pangaasim tayo sublim amin dagiti tinakaw mo. No sanak nga agbidot, 10,000 ti tinakaw na. Ay kwa, 5,000 latin na pukaw kada kami. Ay, kastaya. Ay, mabit lang tayo tuloy ko. Ay saanin manong? Agam ang mangaw-kan. Ha? Tapno mo man niya. Imay kami laeng tapno padasan da ka. Angam ni, talagang aramidam ti amin tapno mamati kami. Angam, ay na, di kami mamatikan ka. Anya kita saan ako na mamadto? Kano mamadto ang ron? Mamadto ang al-altit. Ay na, ang kakapang sapol iti panggadam. Saan nakasta nga aging papadto ka? Saan kami ang natakawan? Kung kunami laeng. Anya? Wanat? Saan kami ang natakawan iti cellphone kan kwarta? Ngamtila mo tani bagbagam. Samsung, kaskada 10,000. Ay nako. Ingkag trabaho manong baldo. Saan ka mang namnama dita palso apamadto? Mawatam? Kita awan ng bay na tattao. Oh, anya ti rupam itang kadagiti tattao, baldo. Naamuandan akun kundit laeng day taapam madtom. Ha, salbag kakit di. Di kakit ngamin mapanagsapol iti panggadam saan nakasta. Ay, saan damot gaya man natakawan. Ngam imay dapay lang agin dadamag da kita awanan bahin. Sigurado nga iwaras danday dyan nga naramid da. Kat, Sus, anyang itinamnamaam. sigurado nga awanan ti umay agpapadto. Ano kastoy? Imbis na nagmayat ti plano, awanan. Ay, salbag da dyan bakla. Ay na, husto lang dayjay nga inaramid takan ka. Tapno agnakam ka. Iti kasta, agtrabaho kamitan. Anya, kasta ti inaramid daw, kendibal daw. Wala na. Pinaglulukwan mi. Success, Naamuan mi akun kundit lang ti bagbaga na amamadto ka nun. Husto lang, aday jay ngay naramid yaw. Tapno awanan ti tao amapankan kwa na. Anya ka tamamad daw. Hay, sadot na lang ang agtrabaho. Wala nga ron. Di na masyan ka ni bakat na. Ay kat barang ano itan kat makapanunaw. Kat mapanagsapol iti panggadan na ti sadot abal daw.
Ay, isi manay, ti kayat na. Ay, si kamot gayang di masabat ka, baldaw. Papanamngay, nasapa ka may. Kuha na. Inak man iji ilay. Ada ngamin nag-applyak iji at trabaho. Iso nasapaak tapno masapaak mo na makadanon. Kasta, ay kat nasaya at saan aday tamamad taw tinamnamaam apagkwartam. Ha? Wan, pundo ti bagbagak. Apay, ang angaw ay aday di abanag. Basta latan amamad to ka, tapno laang agkakwarta ka. Ay nakababay day di ngay naramid mau. Kuha. Iso ahusto laang day taamapan ka trabaho ijay ilay. Saan mo anam-namaan nga dapay ti umaykan ka? Nga may nagwarasan dito'y barangay kayaw ti inaramid da baklakan ka. Aniya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Ha? Nakapulis kay matatang. Sa dino ti papanan nyo. Ha? Ay, kwa. Adda mapan ko gatangan ni Jay Ili. Iso nga inton sumangpot ni nanang mo. Ibagam nga adda na panak, wan? Wan tatang. Ngaman niya ngamin ay hati mapanyo gatangan. Basta, di mo mutlaam mo. Ura ibagak. Anya? Malahin na ko, nanak ko. Urayim latan ni nanang mo, asumangpay. Wan tatang. Nay, apay nga agmay-may saka anak ko. Apay, awan ka di pay ni tatang mo. Si Mang Peten nanang, ngamrimwar manan. Adda ka numapan nagatangan ijay ili. Anya? Anya kano ay hati mapan nagatangan ijay. Salsalud-sudak nanang, ngam di namot imbaga. Salud-sudan yun to ano sumangpat. Anya nga tati mapan nagatangan ijay ili katrumabiin. Ala, umay kan ijay kusina anak ko. Mangantakit din. Adda in take out ko amakan. Maudin to ang mga nitatang mo. O sige, nanang. Ay narabiin Joshua. Ngam Rosario, tinapan mo ginatang ijay ile. Wan bakit? Isulat ti gagara ka na pa ni Jay Ili. Nga uray rabi. Anya? Gimatangak iti dua Rosario. Iso da ito, iti maysa. Kita mo. Inkwintas kumutin Ha? Kanya maysa, inkarga ka jay sango ti motor. Anya? Ne, itaman pa'y ana panunot mo agumatang iti kasta? Nakaskas daaw. Si Kaki dimod bakit? Kit gimatangak ka, tayong bagla nga mang bantay kanyak. Kun kastamot tan iti motor ko. Nang runa kit inaldawak arumwar ama pa nagtrabaho. Kat nasaya at nga ron ano kasta? Wen, bakit? Madlaw ko ngaming kay. No marabyanak. Kasla addal alya iti liklikodak. Kasla adda umang angkas. Isuan na panunot ko ti gumatang iti rosary. Bakay? Agasam man day ta pare. Adamat Rosario nakabitin hindi tatanggid mao. Ay katuwan mo ta pare, apay kapoy. Talaga adi madlaw ni bakit mong ado ti chicks mo. Gaputa kundi Rosary ka mo tayo. Ayun pare. Saan lang nga da ito'y tengag ko? Dapat ijay motor ko So asaanin na talaga makadlaw, di bakit ko? Amum talaga ter aramidam no maipapan iti chicks niya. Aramidam aminan. Tapno saan ang makadlaw ti asawam. Ay katuwan na pare. Nariga tayo, nubilang lang. Pre, siguro nagsinarak kay manan kanila niya. Wan pare. Nagsara kami di kalman. Kat inton malam, ni dali mo iti kasinara ko. Anya, dali. Di bakla nga da inuman na. Wan. Ay, unay kan. Ay sus, pinaggigidan mo, pare.
Ay, numaamuan ni bakat mo dito nga aramida, di alam mo. Saan na maamuan pare? Ngamin, adda Rosario iti tenged ko. Nya? Ay na, agyaman ka. Kunat mo di kan umay, darling. No imbagak nga umayak, darling. Umayak. Mabalin ka di mo tasan. Sa bagay, awan mo ti malagip ko a promise mo, adi mo tinungpal. Kituan. Anya kalaki din na ya. O ala, uminom ta nga rodan, darling. Sana bale, siya ti agbayad iti amin nga inuman kin pulutan. Just drink. Ay, tapis ka talaga. Ay, awan na nyaman na. Basta parakan ka. Anya ti ko na mare, gimatang nilakay mo iti Rosario? Wan kumare, dua ti ginatang na. Ay agasam man mare, nangibitinan na ngay. Jay maysa, inkwintas na. Kat jay mo't maysa, imbitin na iti motor na. Kasta ka di kumare. Ay na, naimbag ka pa'y, adda makitam ang nagbaliwan ti asawam. Agasam man day ta, gimatang iti Rosario. Iti saan amabayag, mapanto ag simbaday jayon. Ay na, sapay la ko mga rod takasta, kumare. Ay, nilakay ko. Ay na, awan lat amok iti dayjay. Ang mga nuag kuyog-yog no makaigam iti Rosario. Ha? Wen, kumare, iti kasding ugali na, amang nginom lang arudan, ag kakanat pa'y dagiti babae na. Anya? Wen, kumare, iso nga awan namnamak nga agbaliw pa'y ti asawa. Ned, nga trabein, ngam apay nga tangawang pa'y ti amam. Wan nga rod nanang, kasla rin nabiimat tan amaladaw nga agaw awid ni tatang. Wan nga rod, no sa dino nga tati papapanan na ah. Ne, ada ag tuk-tuk-tuk. Amangan no isuraytan. Dakayon ti bangilukat itiri daw nanang, mabutungak. Amangan no saan ani tatang. Apay Joshua, kanayon ka magta na marabyan? Ha? Ay, bakit? Adala nagdagasak. Aniya, nagdagasam ko nam? Amangan kit demat no ada babaim ah? Ha? Ay, saan bakit? Saan? Anya kita babae ngayon kay bagbaga. Awan babaik bakit? Naginom kami lang iti balay ti maysa kumpare. Nasaya at no kasta. Amon bakit jak maaramid ti agbabae. Amon mait nga orela dua ti Rosario. Maysa iti tenged ko. Ken maysa mait iti tenged ti motor. Sapay la kumatapod no lagi ta nga ibagbagam Joshua. Maamwaklaan mo sa dino ti papapanam ah? Maputad ko talaga dayta. Bakit? Ay, kaya naimbag man, ta saan na makadlaw ni bakat mo kan ka, pare? Saan pare? Agat atap may magpatinggalang iti at-atap. Anya? May isa lang amin ti adda iti panunot ni Nanet pare. Tiyak maarami ti agbabae. Ngaputa nasing pata. Ngamin, adda Rosario iti tenged ko. Kan addamot lang iti motor ko pare. Ay, una yan. Biliba ka talaga kan ka. Kabailam lata nga agilimod, iti palimod. Ay, katuwan na pare. Apay, kapoy ako na. Ay, nagsarsara kayo kadipay kanilablay? Ay, una pare. Iso na lang. Mamindwa lang iti makalawas no agsara kami. Anya? Amo mo tin pare. No mabalin la ko maapagduag ti bagay. Ay, inaramid ko na. Saan lang amin kit adalable kandalay ti kasinsinara ko ita. Adda na inayon pare. Anya? Ni Prise. Yang ngay kadwamot lang ni Dalay ngagtabtrabaho ijay bar. Ilimlimod mi lang ngagsarsara kami pare. Tapnusan ang maamuan da ijay abakla. Anya? Ay, apaw. Pinaggigidan mo talaga ah. Wun. Tinapatag.
Saan amaamuan ni bakit ka? Kasi ti kunada ka rodain, mas maraming babae, mas maraming swerte. Anya, sigurado kayo iti dayta nga ibagbagayo, Manong Randy? Ay na, wen ading duna. Sigurado ak. Ay, diyak kumakayat nga ibaga nga maasyanak mat kan ni nanet kahit. Awan apulos ti amo na maipapan iti saan anasaya at ngar aramida ni Joshua. Una yan ni Joshua. Kunaklakit din no nasaya at ti panagpampanunot na. Kundi bitin iti rosaryo iti tenged na. Ken iti motor na. Ng babaero matlatta. Wen nga ron, saan la amay sa? Uno, dua ti babae na. Talo pa'y ah. Anya, Wen, dua babae ken may sa bakla. Uto-uto mga min di bakla. Gaputan na tayo ni Joshua. Apaw, ilibre na amin na yun. Ore, mano aribaw. anya. Ay sus, saan anasaya at daytang aramidan na. Kaasimat ni kumarik. Ay, ibagak daytoy kan kuha na. Wen, ibaga ma. Hindi mo ibagbaga. Asyak tinang idanon. Wen! Amangan kitimat no ada sa bali a babae. Malaksid kanya ka, darling. Ha? Ay, kwa. Awan, darling. Si kalaang ti babae iti biyag ko. Promise. Nasayat no kasta. Mala, agorder ka nga rodan iti inuman ta. Anya ka diti kayat mga inuman ta. Ibagamla, sak ni makaammo. Orean niya, basta arak. Si kakit di man. O sige. Mabilang ang pang-asim. Tadi ka nagparten. Itulod na pa dagos ko. Iso a kontrol ang ti inom mo. Wen ka di. Don't worry, darling. Ala, hindi kita gorderan iti arak. Apaw, naimbag man ta nakaawid ka pa, Joshua. Ha? Kwa. Anya? Panunutong pailaang no anya man ang ti irason mo? Ay, saan magbagay? Anya kalaki din na. Siguro, adda babae man niya. Si kakit di may. Awan, bakit? Nasingpwet da ito asawa. Anya kalaki din na yan. Amumitin bakit? Orela dua ti rosaryo. Isuapat yung matibag bagak. Awan babae. Kunak manen, bakit? Kat, anya nga rod agapo, akanayon ka marabyan. Naginom kami lang, bakit? Kadwak mo dagiti ko kumpare. Ay na Joshua, uray agbayad ka. Jackpot yan day tanga ibagbagam. Sa bali di agparparig na kanyak kat. Maamuak lang nga dar aramidam adyak magustuhan. Putdak day ta kunak tumat. Anya? Naimbag tanadanon ka dito'y balayo, kumaray. Wan kumare, naranaam nga awan na panak ita. Awan nga min nakitang danak itakat. Kasta, ay namare, imayak tadda na patig nga ibagakken ka. Ha? Anya na ita? Makapakigtot ka mat. Pagsayaatan ka di. Saan apagsayaatan, kumare? Amok apagsakitan ti ulom, ngamnasken amaamuam. Ha? Agkakanat met gayam ti babae nila kay mo. Ay sos, adda na kaibaga kanyak. No di mo pa tiyan, surutem nila kay mo ijay ili, ijay pagiinuman. Anya? Saan lang kano amay sa ti babae na? Uray dala talo, dua babae kan may sa abakla. Anya? Pudno talaga ti atap ko kini Joshua. Mas daawak ata apay akanayon mo tan amarabyan. Tiliwam ti asawam mare. Saan anasaya at day jengar aramiden na? Di nala pinanunot ti anak yaw. Oh, itaman pa yan nasapa ka nagawid, Joshua. Ha? Siguro, naamuam nga amu kon ti araramida man niya. Bakit?
Awanan ka itibain? Salbag ka alaklakayan? Ape at tinungpanak mo ten, bakit? Kundi bitin ka iti rosaryo di tatangad mo. Kun ijay motor mo. Gayam ano ti babaem? Salbag ka talaga? Anya? Asino tinakadamagan manan iti dayta, bakit? Awan bibiyang mo no asino ti nakaibaga kanyak. Awanan ka itibain? Agasam uray dalatalo. Dua kano a babae kun may sa abakla. Ha? Alaam amin akawas mo dito balay. Amin agargarot mo agtalaw kan. Ha? Ay, bakit? Awan na mo ka papanak. Ay na, Joshua. Ano nga awan? Ay kat, pagsisinublatam ang awidan dagiti babaem. Salbag ka hide. Ay, kasta unay apa nangiday dayaw ko kan ka, gaputak kundi usar ka iti rosaryo. Ngam gayam adu babaem Ha? Di ka laagbain. Ala ang amin akawas mo. Agtalaw kan. Awanan ka itibain a lalaki. Ha? Apay nga tinungpanak midlatan, darling. Di ka man aging didi nga awan amom. Ha? Imbagam kanya kasyaklaan, awanan sa bali, ngimulbod ka. Kwarta ti kayak mo kanyak. Kundi bitin ka pa iti rosaryo di tatangad mo, ngam, ay, saan mo't gayam ta ulbod ka? Ay. Imbagam pa'y kanyak nga awan ti asawam, ngam adagayam. Ay, kwa. Pasensya ka kuman, darling. Gusto ko man. Agsarita tayo, Jerwan. Nakababain nito yung unag. Ano ti tao? Awan bibiyang ko. Pakaragsak ti pan nakaibabain mo, salbak ka. Nya. Dayta, gapo iti kinaado ti chicks mo. Uray may sa awan nagbati. Ay, uwin nga rod, pare. Jak amo no ape, adi manon nga min kani, bakit ko? Di mon pagparikutan no asino tinangidanon kan kwa na. Among mutayin, adulat ta ti tattao ang makakitkita kada kayaw. Iso adi mo no asinaw. Ay, tinapatag ita na amuan ti asawam. Ket tapnog balbaliw ka. No saan ana amuan ni nanit day tangar aramida, sigurado nga itultuloy maw. Pare. Bangasi ma, agbalbaliw kan. Ipakitam kumamit anasaya at ikinatao pare. Tapno at damat pakakitaan kadagiti rosaryo nga ibitbitin mo ititanggad mo. Kaditi motor mo. Saan lang nga ibitbitin. Tapno saan amadlaw nga dadakis nga aramidam. Maawata ang pare. Ay, uwin pare. Maawatak, ti kayat mo asaway. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.